Shalom. Naing masuk mahita di parmingguata, martang yang nahohom mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 14 ayat sada sahat tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di boton ibana tuho ale jolma, manang ahana denggan, jala manang ahana ni luluan ni Jehovah sianho. Imana mangulahon sambing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang, saelehon matuhami rohana togu, nabadia pikiran nadenggan dohot rohana ringgas, pasahuton ulau nadenggan. Saelehon dame tuhami, asa sonang hami mangolu di habagasan pangondim, sai marsigantung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargogoi mahami
Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, sian patik parjolo dohot lapatana. Audo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam, dia do lapatanai ondo. Ikon umbiar rohata jala humolong jala umobos bida debata asamida nasana adong. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Tato potima dosata, ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung, napungu dohami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, say asima roham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sesani dosata. Hungokop hita gabe dosa do ibana nasutumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati gorani debata hita marhite ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin.
Tabegema hatani debata turpuk ni ari mingguon sian Matius 10 tolu ayat sada sahat sia. Tajahama marsori-sori. Dina sadari ruar ma Yesus sian bagasi lau hundul tu pasir ni tau. Dungi godang ma dihatahon tunasida huhut pake umpama ninama nalaho tubalian do sahalak panabur laho manabur. Alai anggona deba tutano na batuan doma dabu dina sosadia hapal tano jadi tibu matubu di bahen naso bagas tano disi. Anggona deba tu parsihupian do madabu laus tubu do akasi hupii gabe dipisati ma emei. Hamu akan namar pinggol hamu mai imasahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jalan napeopsa. Amin. Tahatidakon maha porsiautai songonahi tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana ditubuhon ni si Maria naga begabean siantondi parbadia andorang sahubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguhum ni silatus nama tetar pajol do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamuni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasasa ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema korsian ama.
KBG matik ting di hari mingguan. Di Gedung Serbaguna, Rak Mahita Madohoti Partangyangani secara khusus ruas ni week 1. Napatuluhon patanakon hatani debata manang PHD di hari Selasa 10 Juli 2023 pukul 10 WIB PHD Inahanna di hari Kamis 20 Juli 2023 pukul 10 WIB PHD Ina Kamis di hari Sabtu 22 Juli 2023 pukul 10 WIB PHD Ina Deborah. Kegiatan PHD marenganan di Gedung Serbaguna. Napaupaton lomba cerdas cermat Alkitab. Hobartu ulaon pesta gotilon dohot ulang tahun pa 40 tahun HKBP Mampang Prapatan di Pabotohon ma tusuderuas di Huria Sadarion Minggu 16 Juli 2023 dung sidung parmingguon pukul 30 bahasa Batak maringanan di gedung gereja di Patupado perlombaan cerdas cermat Alkitab tu tiap sektor. Napalimahon maka tidakon hapersiaon. Pinabotohon tu ruas ni HKBP Mampang Prapatan. Nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024 turuas nanaeng mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat terdidi, akte lahir, jala di Pasaha Matu Sintua sektor Nabe paling lambat di hari Minggu 30 Juli 2023 dan di hari Minggu 6 Agustus 2020 pukul 12 WIB maringanan di konsistori Naeng Patupado pertemuan calon perguru Malua tahun ajaran 2020-2024 RAP dohot Natoras dohot Padita napanopon persiaduan basket putra di hari Minggu 16 Juli 2020 pukul 10 WIB maringanan di gelanggang olahraga larangan Tangerang di Patupado perlombaan basket putra remaja dohot Naposo Bulung HKP Kebun Jeruk alani dohot remaja Naposota Madohoti Parsiaduani. Kegiatan ini didampingi oleh Sintua Ruben Sarnadeak. Napapituhon Parsiaduan Ben Renap kompetisi 2020 di hari Sabtu 22 Juli 2020 pukul 2 WIB maringanan di HKP Kebayoran Baru di Patupado perlombaan Ben Renap kompetisi 2023 oleh Persekutuan Naposo Bulung Distrik 8 DKI Jakarta alani do remaja Naposo Madohoti Parsiaduani. Kegiatan ini didampingi oleh Sintua Daniel MH Siagian. Napawaluhon pelian tahun. Tapasaha mah pelian tahun ta songon tanggung jawab ta di tonga-tongan huria songon ruas namangulu partodiota tapasaha mah marhite sektua sektor B. Napasiahon ruas natabah mamuka sadarion Minggu 16 Juli 2020 gabe ruas ni huria HKB Mampang Prapatan keluarga Riki Siagian
Ibu Melvinawati Kristina Nebaho dohot opat yana konasida 2 bawah dohot 2 boru. Alamat Jalan Kaharam di Selatan, Komplek 62 nomor C7 RT 04 RW 03 Kelurahan Menteng Dalam, Kecamatan Tebet, Jakarta Selatan. Nasida Pindah Sian HKB Ulubius Resort Persea Distrik 4 Toba masuk sektor 2. Perkenalan di kebaktian bahasa Batak pukul sia WIB asa jongjong manasida dengan anak mau laten dia mana. Nah pasapuluhon ruas nomor sahid tabon ma di bagasan tangyak ta akar ruas nomor sahid hatani di bata pasahat ma dalan mutu jahoba jalaha posi ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5. Pasapul sadahon nama ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani di bata di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon poda tulu ayat 10 parhepengon terlampir akapelean hamulateon dohot na asing na so jinaha di tiktingon taida ma diharauta secara na adong di hitabe songoni matikting di huriatta di bagasan na saminggon tuhat tama nama masu-masu. Huhut papungu pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende nomor 750 sia. Oh
artangnya mahita dame ni de batana sumurung sian saluh na roha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpup jamita di mingguta sadarion imana tersurat di Psalmen ono pelima mayat sada sahat rodia sia. Puji-pujian tu debata ede sian si David ikon nalam ni roha dihodo puji-pujian ale debata di Sion jala gararot do tuho baga-baga ale si tangihon tangiang tuhodo ro nasa sibuk gumogudo akka alu-alu ni hajahatan gumugudo akka alu-alu ni hajahatan asaahu sayhoma manesa akka pangalasion nami mertua mahalak na pinilik mi jalani luasmi dumonok mari ngaton akka alamami sai pasabam ma rohanami binaheni hinadinggani bagasmu jorom nabadiai tung nasokal do pangalusim tuhami di bagasan hati goran ale de batani hatuan nami haposan ni salhut ujung ni tanah oddoh laut akan adawi kodo si paujak akaduluk marhite-hite gugum marhohos haguguon kodo si paso hasak ni akka laut hasak ni akka galubang nai dohot uga ni akka bangso jadi mabir ma akka partopi laut maradopot tadda akka nabenahemi marulupuluk ma dibaiko akka permulani habisaran dohot asudutan monima sana tema di minggu tasadarion pemeliharaan Allah bagi umatnya para pangaramotion di dewata tuakka bangso na pinilitna tentu dihilala par pesalmenodo manang Raja David poha padonganon di dewata di dirina soni pangaramotion padonganion pamasum-masuon di dewata tuganup akka bangsa ni dewata manang hala Israel diberengi bana do takas bohado sude diramoti Tuhani nguluni bangsoi manang akka ruas ni huria di sude panggol mito ni nguluna alanido tama totong madok mauliate do mamuji aladong do Tuhan na marhuaso na marhaguguun jala mengelusi akka tangiang pangiduan ido di tiup hala Israel muladong pangalu-aluan muladong sada
sosok si pasahato nakahol soni roha ay masay tabunin na alay mulu suadong do namanangi honiba dang adong tempat pangalueluan iba sunyi sepi alani dihaporsiani hala Israel terlumubi Raja David masailas rohana mulu adong dope Tuhan pangalueluan masailas rohana di berengibana masudina pangaramotion di Tuhani mulu petani di bana disuan rupani anggur Roma uden ator tubuh malas ni roha bah tubuh ma nahusuan on marperbui maon bui maon gabe panganon molo ruasi memelihara akka biru-biru akka habing mulubuido di paramahani tuakka adarani jala mok plasir rohana bui maranake ka papanan naon disibe bana madok mauliati Tuhan molo tungadongpe akka tantangan medebu rupani sada habingi tu lobang dak pola sona hatsi rohana adong dope sia pulsia nai moloso harudeng gape panen nasa tauni adong dope tahun naro moloro rupani akka hama manangwereng so ni ma binereng di Toba lo musim neng musim udan September Oktober November Desember mulai aktif mabuat sakul nabi laut balian bah neng mengobak marwah mengulek jadi serentak don rame-rame don sudi do dang adong naso lawi dia kamu mengulek hau manami sanan baidote tabonai na orhat dungi duk saya diula marsuan ma bah ai marsuan dah mate marsuan serempak do sudah marsuan dungi marbabo dungi mamupuk dungi patongon naik ma saya do akka jolmai ma maulati Tuhan anggia ma denggen mau pedo maka hama ibai ma usaha sahat tu na panen di sima puncak panen ai nak panen do hamu dia hamu panen baisan beh tabune te nai lopa ma ina jagal manuk jagal bibi panen ma marolo bolok merlas ni roha dang jauh beda hita dohot hala Israel soni do si David mamereng holan asini roha do kuasoni di batado namang ramot ya kabangsoi jadi marulu-pulu memuji-muji Roma tu gereja marminggu ma songo per minggu tahun tabunanya te edde nakin tabu marede memuji di bata ala tahilala do pangaramoton di bata di ngulukta nak pese adong akan urang abado amang memuji Tuhan molo rang adong kerejo di PHK basi lihat dope keluarga adong istri adong anak adong kesehatan babu dope manguli kerejo buhadu amang molo hamya kana mebelu amate amata adong do anakmu adong burumu adong pohopumu dilihat kesehatan jadi tak do hitam dok molate alanido diajak perpesalmen bangsa yang memuji debata marede edde sen si David ikon nalom ni roha di ho di bahasa Indonesia
nalom ni roha segenap kepercayaan, segenap jiwa raga, segenap kepasrahan. Dang adong be mernalom ni roha tu na asing, holat de batado pangalue-lue. Ikon wajib harus mernalom ni roha tu de bata. Ikon nalom ni roha di hodo puji-pujian. Tidak ada lagi pujian kepada yang lain. Sadok gulmit ni nguluta mulai dok di bahasa bata nalom ni roha, hibul ni roha kepasrahan betul-betul hanya kepada Tuhan, kepada gereja. Itu samardalan huriatta satu sadarion. Ala dihilalahamu do dengan bahasa ni Tuhani. Udok majo Tuhamu akan naro tu gerejaon akan dituakan akan diramoti di bata dohamu inang ama akan dipasu-pasu di bata dohamu amang inang akan diperhetua ada hetuaon dapat berkat pasu-pasu ima labatan sudah hamu naro tu gerejaon nahudul di gerejaon nak terpasu-pasu dohamu dangina godang nai na suboi rotu gereja godang nai nang jumulu modding godang nai na medabu di hapugusun di hasusan keluarga alai hamu nungak gabiak kene tua-tua ni huriai nada potalas ni roha di perjalanan ni ulumuna ala nido marnalom ni roha hamu memuji di bata ikon nalom ni roha di hodo puji-pujian sudi kekuatan waktu pikiran hanya kepada Tuhan, hanya kepada Yesus Kristus. Diberi kan teologi yang disidauti ibana orang mampu menulis sehera syair puisi na betul-betul rohani idok ibana ikon nalom ni roha di hodo puji-pujian godang nai raja na subui madok songoni godang nai ruas manang akapan urang naso madok songoni aleng ko si Daud manak si David ima hebat di bana mulai si dana ibana manang ahape ulona manang parmahape bana perman habing biru-biru ale fokus tu Tuhan ibana turun berserah kepada Tuhan mengandalkan Tuhan manang mangalo si Goliat pe bana manang mangalo Filistin mangalo Asur sudena holan mangasahut tu bata Allah betul-betul di mana pasrah marnalom ni roha holat tu bata na gudang pasu-pasu disi oni re pestel tanak kete tolu boni nasudinggan ang may na tubetu ang matudalan ya pido ang na tu persiupian alai sadape na medebu tu tanoren gani 100 kali lipat jadi sian obat sada do alai 100 kali lipat ono 10 kali lipat 30 kali lipat 2500% nah molo marlanum ni rohir tu ani 2500% berkatnya barang nabi noto biti berlipat ganda pasu-pasu iro nang kahono ni si David puji made bata dungi pasu-pason nama tuho 2500% ale de batandi Sion gararo do tuho baga-baga gararo do tuho baga-baga di bahasa Indonesia aku akan memberikan persembahanku nazarku nina dang adong leonoku tu na asing iko gararokku tuho baga-baga rohaku pikiraku nadong diau artaku sudah huliat tuho aisakodoi beribu kali lipat engkau berikan iko gararokku do marhite kepatuhaku ketaataku permingguku puji-puji aku tuho di samping ni gudangnya kapar kilotai bumudang dobe pasu-pasui ibane do nga
mertuamu aka amang inang aka nahudul di kerja. Dia tolu ale si tangi hotangiang. Odo muse nobel ga hapor sana Israel arong di nasida Tuhan nama bigi tangiang na. Nama bigi elu na. Angko dia tis nang arong ka. Aku, kekuatanku, pikiranku, kecerdasanku lah membuat aku mau maju atau tidak. Saya tidak perlu berdoa, tak perlu mengharap orang lain. Adong doi di sifat ni jolma di perdaging utawang. Aku adalah aku. Mau orang mau urus dirinya silakan. Alai mulu medebu jibana. Tu persoalan nasebu di selesai jolma anggoy mana putus mah adang adong pengeleluan. Alai dang mukis salah hatani dewata. Amarulah hulak kuputar usaha terpokon. Apakah mungkin manusia hidup tanpa Tuhan? Padahal Israel 1000 tahun idokon adong do Tuhan nama nangihon. Naik pertibion dang perlu Tuhan. Olah formalitas do Tuhan. Naik teknologi do nama katai. Teknologi. Habe di buku tahun eli si tangi hot tangi yang. Habe dak ke habe jol mamar tangi yang. Nama do mau lihat adong do pena manangyo kita. Alani donot tama perlu hiat do Tuhan. Namang leon hosa hangeluen panodang ni matanya arion sinar mataharion udara bui tu susuanan sinur napinahan gabina ni ula tongdo diro oputas jol-jol tu ya tenang do ama gabina ni ula sinur napinahan isi mabayani ang kosa Tuhan lai bae teknologi isuntik ma pinahanon tor seminggu tor 100 kilo ina baula bereng bongkak di libat angin kan. Abi nereng ne pasari pertiga-tiga manuki, manuk Australia. Itiok manukon alai pompa ro isan hurra putih sama mok. Mok lo manuk Australia. Apa ne pompa ina tat do putih. 3 kilo nang na ale mai do tangan nasude. Mai tangan kiri, mai tangan kanan. Ajalo hepeng manibang uti. Hiba ni pasaron narakon ala borak tu orang. Kalau mangitu ni natau. Saya wajak do pasarin do Keramat Jati maju bah. Ai hubigi sudi na pasar di Jakarta on pasar induk Keramat Jati do belanja 24 jam. Ale ku putar musibah. Adang boy ape manor per kilo apel eko sepedi. Molo maracara hamu manor apel 100 kilo sepedi tu pasar induk Keramat Jati. Dangarong sirama mompa-mompa teh. Pompa-pompa. Oni merupani pertibion mermasam ale kembali do namar Tuhanon tuho doro nasa sibuk bahasa Indonesia do tabu kepadamu semua yang bernapas menyembahmu Kalau terjemah do bahasa sibuk dina sudah mana sibuk maksudnya sudah namar khosa majolma papahanan nak tumbuh-tumbuhan semua menyembah Tuhan. Ayo para pesan nak perhasa ni haiki petong do memuji Tuhan ni. Tuho do ro nasa sibuk gumugo do akka elu ni hajahadon asahu. Madok tong do gudang ka hajahadon di pertibion. Say homa namane sa akka pangalason nami. Maksudnya bagaimana salah dok? Harus merdosa. David Betseba alai di parhatapok ibana do sudena luar biasa ni debata do. Mertua mahala na pinilik mi. Isema na pinilik na bangsa Israel. Hita kamar ka na pinilik do hita sa Petrus besi. Jala ni luas mi dumonok. Iluas hita jonok tu bekas joroi. Adong do inan so iluas. Adong do jol mana so iluas jonok tu baik suci Tuhan.
Alai hita di luas hita masuk tu bait suci Tuhan. Ada orang na seboi jonok tu inganan nebe dion. Tang bui. Aka perjahat, aka berdosa. Ne gudangi anti Kristusi dang bui jonok tu so. Alani do ai dang marminggu lae. Anon molihuta marminggu lae nom marupa non giring-giringin. Ai boto mana kurang dosa nakan. Bejujur di mana tunggu sih. Ai mau marminggu peditetor ulu marupa aina. Giring-giringin. Mau le mana jonok. Maralo todina tu perdagangan. Allah hita dangalani habur jota bu hita jonok tu Tuhani. Saya ada tilugi nama saya bagas doang. Lapatanna mau lihat emang alabu yang jonok tu Tuhan Yesus. Bu maju gorna. Bu mangalu tibana. Jadi taruh bapa abba. Mertua mahalak na pinilimi. Jalani luasmi dumonok. May pilit tita jonok muse. Meluda-udu barang taboda. Songan ay anakot tu naturas na malu jonok. Akrab manangai pangiro mau litula ate. Mulu ngajonok dan gitu naturasna. Manorojo pak ina susah ini tolak ini ina. Ale meluda-udu jalo Majalo di botoh. Mane kor bapak pe solo. Omak pe dangolo. Iman weng dilema ni zaman ahon internet tahun ini. Kehancuran mempunyai rumah besar. Judul buku di kan. Banyak orang punya rumah besar, hancur rumah tangganya padahal kaya karena semua di kamar. Berhabibi. Mulai pagi satu borngin balik pagi di kamar main HP semua anak-anaknya. Tak kabe ijo mangap pedang oleh turun di dok mah. Kehancuran rumah tangga yang mempunyai rumah besar. Alak sudah mulai belgaja buna hancur rumah tangga. Allah judul buku ni. Alai dok ilek kamar, nebelga mar AC, mar TV, nebelga internet semua. Akhirnya ijo mangap pedang olo. Alai hami nina panurak bukui. Di gubuk derita kecil, tidak ada kamar, tidak ada ruangan. Kami selalu berdoa bersama berpegang tangan. Alani hacikna sebenarnya ngulu ni colmai. Alani hapukusan gabi holana masitio bakalahi ganu pare martangiang. Alani hamoraoni dakabe masitio pan holan habe da maditio. Mungkin piga-piga mai cerita ni bukui. Hancur rumah tangga. Idokon. Enggak ada yang kurang saya kasih sama istri saya. Mobil mewah. Anak-anak semua punya mobil. Tetapi istrinya menggugat cerai. Akhirnya dok amat tai. Taga di semua arta tahun inang. Jauh nebel gao dok mobil sudah mengontrak mahita di gang. Ijual masudi arta naon mengontrak melaki. Dungi masih tiu pemalaki gan borgin bertangiang. Sodo HP las ni roaina. Betul na pokusia banget Alana amat tahun na kerja keras mulai pagi sampai borgin kerja manglulu hepeng imana sutradara film dia artis film dia tinggal di Jakarta Selatan on alai menggugat cerai istri nai alai bangun di mana jauh nebel di Cakselon bermobil mewah alai istri na menggugat cerai akhirnya dok imana konsultasi mana turun mana mana layak bilang layak teh Batak kabe misalnya layak padahal aku transfer istri saya 100 juta loh 1 bulan ini nah Jakarta Selatan ini terus kenapa istri saya menggugat cerai layak udah jual aja layak rumahmu itu yang di Kemang itu mengontrak aja kau biar istrimu megang kau dijual di mana mai alasannya na bangkrut do apa yang bangkrut istriku susah joho anak-anak semua kumpul dulu kenapa pak aku udah bangkrut selama ini saya utang semua ini bergaus mamatai sebenarnya saya menipu kalian saya kasih sebulan 100 juta semua mobil mewah ini saya utang semua jadi kita jual aja lah aduh gimana pak jadi kayak mana aku kuliah mobil nanti tengok dong aku jadi naik becak kayak mana lah nak sabarlah artang yangi malaki ibu mana matrona tore dok mi belai
Hola mangontra kami gang atau hola ne haulin atau tiap borong ini na. HP te kija bune belgai. Rob ya usah kater. Hola na uangnya udah habis pak. Uangnya udah habis pak. Semua anak-anak hijau memang dahulu. HP main manomba be boruku tau pak. Cicil lah uang kuliah aku pak. Gimana aku nanti keluarkan dari kampus melo aku. Bayarin amat tetong HP gue udah pengen. Ima dilema sonari tantangan. Alai malu halak Kristen, bohado itu, bohado hita, atalami itu. Aku pugus doa sebu hita, mersada doa kaya nak tahun. Itu kihacit tamu, baik tamu mengulai ini huta berkorban marmahan, lewat bebi mangan, buat jo apa tu lah, pinggir tawana, lau marikat, apa yang anak kotai, ijo be mangadang ulu be, nga marong kopong imani kamar nama resi kan, bu itu luari mudum, denak nuaing, apa yang kau huta, olah mula kau sekolah, terlangsung mahu tu beli ada, ngai buat di dahamu sina, lau merkati, pagi dong kau malah ayat tu tahu orang adong pam, bisa ibu tanami. Toilet pedang arong, kemarikati di turap barok. Doh nak sekolah nak buat jerek kan lama. Tu tani baru dapat tu bulan, usung asahan. Ibu mah abis takil yang dibuat jerek kan sambil marsalawar male sambil matahun salawar di bon. Sobino to merek duk. Olah ditipuk tu lagi, tu ribu jerek kan lawa putih. Molo acik fokus sampai berjuang do jolma omma ke kuatir rata tu akagane rasina poso pasonakku nasi pasonakku taksongon hamu kena hacik na juli perjuangan le bahama hamu mah teknik una mah bahama ngajari ka hukum nai ai dak tang bui be ramotan nai bisudi ami ka barhalal be ramotan nai be ka nakon nai be alani zamanon amu be memang urus ka hukum na mertua mahalak na pilimi jalani luasmi dumonok mangingatton akka alamami olat tu alaman ni gerjo pindang amale ade tak sudi boy ro tu alaman ni gerjo sai pasaba marohanami binahini hinadenggan ni bagasmu jorom le bedi wah ini hebat ini awak inang gereja ini hebat ini nak pai bagas rata taruh hebat do kan alai mulai na jolong edo ini hebat takola bangunan na hebat suasananya ina moloro hamu to alaman negara jauh tidak semua bisa ke lawan ini bisa di stok sapam maka mana pak cuman mau parkir enggak boleh pak enggak boleh ale kalau ni ber kamu dang suruh bukar bengai buka air ruas ne burju tangi juga sapam itu tori buka mabuti del silakan jelai dok iterpukoda rakwata nato boy praktekon dang boy adong namale ro tu gereja anggoy dang pusing do ba ulo rohamu male koleano mangan habe peng gereja besarong habe do iterpukon so tu ngadong namale ro tu gereja tidak boleh kelaparan kalau ada lapar minta makan kasih manangi sebetaho manang Islam pi manang Buddha pi manang Jawa pi na moloro tu gereja koleano mangan ala ni sopit ni parape perepengon pinedau ma perdopa ka buti so tungi calon mangan oras sama pendita oras nitilik jo mana rodo manang majalo ayo ternitilik do sajidilai arong ruas aon na mangido don pide si ma ai jabu hamu dangi jabu lao do saptar ni ngomma apa ini lusan ale mo lusan na ibu do ahana bukus-bukusan na do na kue do manang fotokopi kor do na ayo ro ini amang ada bungkusan tindakan bah dari siapa iya mau lihat bilangnya abi buka fotokopi kordo dia do si mile ini kan fotokopi kor bukan roti
Ya kupikir tadi emang roti, nak kau buat apa aja kau. Apa itu nama kelo iter bani, ay si pata melo sahabi belon, ay tohoro sudio ndaraku, ay si pata rak toho. Kenyataan maksud tu, oleh do moloro tu gereja dang boy malere kemanga do butong ini. Ale usuk jo bendahara, adong do pepeng tamang paratan nami, sopi amang. Wah, ay no pe ba mekel nama ibate. Adang muk setangi saudai sulunguna te. Angko dagi kumadok ketangis do sulunguna. Ali nang ulau tangis. Mekel do terus. Ay ola robe tu gereja inda yalaman ni gereja ngamau liate. Ba male-male pe taho. Tersoni baruban. Tung nasokal do pengalusim tuhami di bagasan hati koran. Itu kuasanya kata yang besar kali. Kuasa ni dia batai nasokal ni dia, nasangap namar kuasa namar saring ada masuk Adam di dia dah ho. Biar masih Adam. Bisa doa Tuhan. Suara di bata nasokal mado, hehe makan mati setan mana? Nasokal do. Alusmu jawabanmu tang meleset aliri batani hatu omi haposan ni selalu ujung ni tanon do laut do sudena pengisi ni portibion ikut sujuk marsobat tu hodo si boja akadolok marhite-hite gugum marhos hagugun hodo si paso hasaknya ke laut hasaknya ke galubang dohot uga-uga jadi mabir maka partopi laut meredop putada akani nabi nahmi marulupuluk mabinani ho akka permulaan ni habis saran doa uduk nion isom manarok nakin ikon butong sudena mati nopan ini bata marulupuluk kugawi marsonak sonang eli mulu-mulu tersadari amang inang nong di pasu-pasu nong di bait Tuhamu posisi na ringgan hudulam muna dia do pandai bata di bagas coroon bata maro hita da mang inang madok mole hate ta mama hita madok mole hate amma amang inang renungan singkat di hita hatani Tuhan na warwaso don tapi nasana minggu tu hita amin mertanging hita Mulate oleh Tuhan dia tam nabadia leo gogo Tuhami tetong di ramoti kohami ingolunami dia kasori pinasori ingolunami tangya karonami do huriam kay mampang nang sudi aktivitas nak perhebekonna jamardal sudi nang kepertanyaan di wisada di tuan rumah nyonya na pitupulu bermanurung soni PA minahanna ina Kamis Debora soni CCA apina tu panitia dot akana nang belajar sidi do lomba olahraga remaja na poso lomba band soni aka persembahan oleh di jemaat baru keluarga Riki Siagian Kristina Burunebao do obat dan nesina agabi ruasna baru di Mampangon songoni ka ruasni huriana di bawah persahiton di hatuana minanami asna burusi mangusong alam betu dagingna alai semang anak harus do songoni Nataris manik cuci darah bola bertahun-tahun songoni nang tugu catur windu sihite atau cuci darah salion hagugu di bana terlunggu bina ulang tahun pasu-pasu dari lohom do sudia ke kegiatan dari Tuhan pasatang di bagasan Yesus Kristus amin murta mari dita upah pelayan
Kristus padaku, tondimi marinang hadia, ubotodo satis padabuamu, diiringi ringodola kaki, sahroni ujuni padalaku, togumaan jorok tulang bumi. Tatang ako mapiliata. Bali de bata manami na di banogijang. Odo hararon ni salhut si leo na dinggan do na sa ulibasa na malutus. Upasatami masya na nilon mi Tuhan pilihan nami Tuho. Di jalo mega ibuap na khusus di jolom. Masupasa meja ramoti. Asa parhasya kain pilihanon. Tibulon rajamu di tonga tonga ng riam do di pertibi. Wahai marwanai marhite hite tordim. Assalamu tadhami gorang nisi lewon mi Tuhami. Assalam kirgir hai mantok mauliati Tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oleh manami na di banogijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajonmu, sai saat malam ni roham di banotongon son na di banogijang, leon matuhami salarion hanguluan siapa hari, sai sama dosa nami so panesa nami di dosa ni doa nomor dosa Tuhami, mana kami tugio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Idopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaron madamena tutodim. Amin.